txawm yuav tshiab thiab yuav tuag, yuav nyob ua ke txhiab txhiab mus xyoo. Tsaus xyoo twg tsis tuaj nrhiav koj txog puag pem daws pem ntug. Thov lub suab muaj tes ib zaug na yom. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau. Los sis ua tsaug ntau. Tsis muaj ib txhia pab tau tab sis tag kis mas peb tseem lom zem haib tshaj qhov no ntxiv os. Qhov no mas peb nyuam qhuav pib xwb na kwv tij Hmoob na. Tag kis mas kuv nco tias tej zaum ntshe nej yuav tsis nco qab so qaub ncaug na kwv tij. Ua muaj tes ib zaug los nrog rau peb yom. Ua tsaug ntau lub suab muaj nuj nqis. Kwv Ntxawm zoo siab ntsib koj na. Es mloog tej lub suab lawm koj xav li cas xwb os? Kuv xav kom kuv ua tau ib yam li koj tij, tab sis mas kuv lub neej txom nyem ces xav tias kuv tau kuv lub hlwb xav tau xwb tab sis kuv ua tsis tau li. Zoo siab na kwv Ntxawm na. Ua neeg nyob muaj kev npau suav lawm koj yuav tsum mus txog xwb. Yeej los txog lawm tab sis ib yam li kuv tus npau suav ces kuv yeej niaj hnub npau suav tias kuv rau siab ntso seb ua puas tau ib tug tub npauj. Txawm kuv lub neej tsis pom kev los kuv yuav rau siab ntso seb puas muaj ib txoj kev twg txhawb nqa tau kuv lub neej kuv thiaj li siv zog hu ib txoj nkauj sis ob peb txoj nkauj no. Koj puas haus pias thiab hos kwv Ntxawm? Tsis haus los tsis ua cas nawb mog, tsis ua cas, zoo siab kwv Ntxawm. Es qhov no yog lawv cov kwv tij, nej muab rau kuv tab sis kuv zoo siab heev ntsib kuv ib tug kwv ces nej muab rau kuv los kuv zam lub txim pub nej tus txiaj ntsig kuv yuav muab nroj zoov nroj tsuag lawm os. Tab sis kuv yuav muab rau kuv ib tug kwv uas nws yog ib tug neeg zoo. Kwv Ntxawm na, hnub no kuv hu tau xyov pes tsawg phav tab sis kuv muab rau koj ua kwv. Zoo siab ntsib koj ua kwv. Zoo siab tshaj plaws tij laug Tsom Xyooj nws tau muab dej siab rau kuv es thov nej npuaj lub suab tes npuaj tes kom nrov tshaj plaws rau nws kom nws lub neej kom ntev zoo tshaj no seb. Thov lub npuaj tes nrov peb seb. Coj lwm tus los hu ntxiv rau peb tau mloog los. Thov coj lwm tus los hu rau peb tau mloog ua kev lom zem seb. Coj ib tug tij laug los hu rau peb mloog seb. Kwv, lawv tsis tau los tau ces koj saib koj hu zaj twg ces kuv nrhiav rau koj mas. Kuv tsis paub hu nkauj li tij laug. Saib koj xav xav hu zaj twg mas. Koj nrhiav txog tias ua lab vim koj rau kuv hu seb los. Zaj ntawm no muaj internet mas koj xav hu zaj twg mas. Ua lab vim koj. Ua lab vim koj los. Tab tom hu nkauj. Thov lub suab npuaj tes rau tus tij laug Tsom Xyooj tham puas tau seb. Peb tus aib tsom no na. Ntawm no peb muaj ob tus aib tsom. Tij laug Lab Thoj txoj nkauj no na, txoj nkauj no kuj ib txoj nkauj ua tau tes rau peb cov tub hluas tau ib txoj nkauj. Tij laug neb ntsia los tsis nyob ntawm no los thov kom nws sau tau nkauj ntau los yav tom ntej na. Neb ntsia ob tug no mas ib yam kwv tij na. Ib txwm tsis txawj, es yuav nrog leej twg ua laib, ib txwm hais tias ua laib mas nws tsis zoo. Txij kiag ntsig nkaus mus, vim koj pib muaj kev nco, pib txawj xav tsis pub leej twg txav ze koj. Tsis txhob sim dag zog los ntshe kuv yuav tsis tau koj. Yog li sim tag nrho lub zog txiv neej yaj, kom kuv tsuas muaj yaj, kuv thiaj li yuav tau koj. Thiaj tsis muaj kev khib kev nco. Ib txwm tsis txawj hauv npuj li txiv, tsis txawj hauv dej hauv cawv. Yog kuv tsis ua li ntawd los ntshe kuv yuav tsis thooj laib, vim kuv ntshai tsam luag txeeb koj rau kuv. Es kuv tsuas txawj sib zog nrog No yog ob tug haib tsom no na. Koj yog Pob Tsuas Xyooj yom? Neb mas sib tooj li sib tooj li. Tuav ib tog kiag. Tus no yog tus kwv Xyooj Vaj, nws nyob tom Kaus Maj tuaj hu nkauj ntawm peb lub moos Mem Dooj. Mas tig mus ntsia tus neeg tsis txiaj, tau koj lawm, qhov ntawd kuv no tsuas yog ib niag laib niag. Kuv tau muaj leej twg paub txog txoj nkauj no, yog muaj leej twg paub txog txoj nkauj no nws los hu txuas ntxiv rau peb mloog thiab seb, nws cia los hu ceem ntawm ib yam no mus xwb na. Tus twg ib yam li tus twg ho tias tsis muaj roob kav los tau no los hu tau ua ke ntawm peb ua ke kom lom zem na. Rau lub xyoo tshiab 2018 no na. Kuv muaj leej twg hu tau, hu txog tam sim no lawm. Koj ntsia ntawm no muaj ob tug tij laug Tsom Xyooj na. Tus Tsom Xyooj thib ib, tus tij laug Tsom Xyooj thib ob na. Tias muaj ib tug tiag ho ib tug Pob Tsuas Xyooj no. Yog nkawd ib yam ntag. Tag kis peb lub xav thiaj mas phiaj thiab, nej yog tias muaj leej twg muaj siab no tuaj tsham peb na. Sib zog nrog ua zoo rau koj, tsis tas txog tias koj yuav tso kuv cia. Thaum muaj siab kom nws nrog dua tus tiag, mas ntsia.